Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput ualu manna ingerlaqqittussanngorpoq. Ukua kissassertut maanna isigisagut tassaapput IT-79 Nuumminngaanneersoq. Aajuku arsartui målimiittuat Malik Mikaelsen sungiusaasuutigaluni arsartuullunilu anføreriusoq naluara allanik aamma atorfeqarnersoq uani iligiinni, kisianni Malik iliminit naatsorsuutigineqarsinnaajuaannartuuvoq, pikkoreqaaq. Taava aamma atia Malik Pedersen ulluni siuliini arsarluaqattaarpoq aammalu nummer 9 ukioq manna IT-79-ip nutaartaat taaneqarsinnaasoq Nimo Thomsen maani Nuummi najugaqalernermini IT-79-imi arsaqataavoq. Arlaliupput aamma ulluni siuliini ajunngivissumik arsartartut. IT-79-ip semifinali qulakkeereernikuuaa uani unamminermi aallartilersumi. Nummer 15, Elisa Thorvaldsen. Nummer 4, Leon Kreutzmann. Nummer 18, Niklas Sommer. Nummer 6, Ida Dalgaard Mørch. Nummer 19, Sigurd Thomsen Fleischer. Nummer 8, Marco Lynge. Nummer 9, Nimo Thomsen. Tassami. Nummer 10, René Thomsen. Nummer 11, IT 79 10-40-mut ajugaanikuuvoq, 10-40 ullumi ajugaappat pointeqatigiilissagaluarunik, 10-40 uani ilimanarpallaanngilaq IT-79-ip UB-83-imut ajorsarnissaa, kisianni malittarisassat qallunaatoorlugu teori malissagaanni tamanna tupinnaqqeqqinnaamik pissagaluarpat suli IT-79 uani puljemi etsiusussaavoq 10-40-mut ajugaareernikuugami. Nummer 9, Adam Petersen, nummer 10, Jens Olsvig, nummer 12, Uani unamminermi aqutsisuusussat. Johannes Nielsen, nummer 7, Takanna piareerput. Nummer 19, Carl Peter Thomassen, nummer 20, nummer 22, Malik Hansen, Makitsisitsisoqareerpat taava tassa uani unamminermi ingerlaqqinnissamut piareertoqarumaarpoq. Unammineq aatsaannguaq naammassisoq pissanganarsileraluaannaq naammassivoq. Vilhelm Lysgaard aamma Nikolaj Mathæussen uani dommeriussapput. Unammineq aatsaannguaq naammassisoq Nattoralik Paamiuniit aamma SAK Sisimiuniit unammimmata Nattoralimmiut arfinileraarlutik ajugaapput, SAK tallimaraartoq. Aakakkulu UB-83-ip anføreria Hans Johan Olsvig aamma Malik Mikaelsen makitsisinneqarput. Makitsereernermilu aamma assilisereermata uuma unamminerup aallartinnissaa utaqqisaaginnalerpoq. IT-79 arsartugissaarmat imaassinnaavoq uani unamminermi isertitarpaaluit isaasut, kisianni aamma una unammineq IT-79-ip imatut atorsinnaalluarpaa una semifinali uanilu puljemi ajugaasuunissaq qulakkeereeramikku. Unammisaqattaarnerit ataasinngormat aallartittut ullumi tungaanut ingerlanneqarneranni maannamut isersimavallaanngitsortatik immaqa qularnaatsumik siuareeriarunik isersimatissinnaagaat ilimagisinnaagunarparput. Aamma misilittagartusaataasarami tamakku ila atorluarneqarsinnaapput aamma taakku. Aamma imatut annaasassaqanngillat målitigut aamma. Imaat inissittoqarnaviannginnami uani. Kisianni tassa nalunngilara, klubbit taamatut siuaqqagaluarlutilluunniit aamma kusanartumik suna tamaat naammasserusuttaraat tamatigut pinngisamik. Taamaammat ilimanarsinnaavoq una måleqattaarfiungaatsiarsinnaassasoq. Aammalumi soorlu takusinnaasatsitut isersimaqqaartartut taakkua IT-79 isersimaqqaartartut isersimatinneqarput. Kisianni målmandiat aajuna Karl Abelsen. Abelsen. Nerrivipput ajunnginnersoq misilinnikuuaa. Aap. Isersimaqqaartuuvoq ullumikkut. Unammineq aallartippoq. Sinaaniit IT-79 maanna arsamik aallartitsisuussaaq. Malik Pedersen, Nimo Thomsenimut. Oj. Otteniittuusoq qulaatilaaginnarlugu iluatsingajavikkaluarpaa. Jørgen Kreutzmann aamma isersimaqqaartunut silaavoq. Målip saanniit takanna Johannes Aterit. Johannes Nielsen. Johannes Nielsen. Nummer 16 kiatilik. Juanserpassuit. Suu. Malik Pedersen maannakkut periarfissarsiorpoq. Malik Pedersen. Kusanavimmik teqeqquanut inissilluataaqalugu Malik Pedersen uani unamminermi siulliulluni isertitsisuuvoq. Aajuna målimiittuusumut soriagassaajunnaarlugu. Aap. Sakkortuumik inissillualaavippaa. Marco Lynge. Aamma maannakkut Niklas Sommer isersimaqataavoq. Maannalu aamma qulillualaavikkaluarpaa Qulutannguaq Titussen målit napasuat eqquinnarlugu. Isertitsigalluinnaqqissaarpoq Ilataannguaq Mørch. Maannakkut aamma isersimaqataavoq. Qulutannguaq Titussen. Tassa UB-83-ermiut qeqqa siumut tikinngisungaannarlugu naaperiaanertik aallartillugu assersuipput sinaaniit. IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa aamma iserteriagaq målip tungaanut ingerlagaluarpoq, taamaattorli Karl Abelsen aamma piareersimalluni. Takanna teqeqquaniit Malik Hansen, UB-83-iminngaanniit piareerpoq. Niklas Sommer. Arsaq siumut ajappallaartuulaaramiuk. Isimmeriarnissaanut piariileruttorluni. Marco Lynge. Qulutannguaq Titussenimut. Niklas Sommer. Ilataannguup Marco Lynge tunilluanaavikkaluarpaa unali Johannes Nielsenip attoqallappaa. Taamaattumik teqeqquaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Marco Lynge qulaatissagaanni pikuunangaatsiaasariaqarami. Sakissaminik unitsikkamiulliuna. Ilataannguaq Mark, aajuna, akianit, ajunngivissumik Niklas Sommerimut tunniuppaa. Minutsit pingasut sinnilaarlugit ingerlariiginnartut IT-79 aappassaa isertitsivoq. Sinaaniit takanna Malik Pedersen arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Una qeqqanooriagaq, ja. Marco Leibhardt kingulliulluni attorsimagaa Wilhelm Lysgaard naliliivoq. Sinaaniit IT-79. Julius Motzfeldt maanna aamma isersimaqataavoq. Pissanganassooq IT-79-ip aqagu semifinalemi kikkut unammiumaarnerai. Tassa unnugu taanna aamma paasisussaassavarput, Nagdlunguarluunniit Young Guns futsaliluunniit. Tassa imaattarpoq semifinalip aappaa tassaasarluni. Pulje to-mi etsinngortut aappaanilu toonngortut unamminerat taanna. Kisianni unamminerat tulleriiaarneqarnerani tamanna erseqqissumik inissisimanngimmat ukua mumippata erseqqissumik paasisaqarfiginiarlugu aaqqissuisunut paasinialaarumaarparput IT-79 semifinalemi sorlermeertuussanersoq nalunaaqutaq sisamanut imaluunniit nalunaaqutaq sisamanut. Taamatuttaarlumi aamma B-67 IT-79-ip kikkut unammissanerai suli inissinngilaq, taamatuttaarlu B-67-ip aamma kikkut semifinalip aappaani unammissanerai suli inissinngilaq. Tassa ulloq kingulleq utaqqeqqissaarlutigu unamminerit kingullerpaat utaqqeqqissaarlutigu. Aamma tassami qujanarpoq unammersuarnerit pissanganassusaat eqqarsaatigalugu taamatut unammineq kingullerpaaq tikillugu unamminerni aallarniutaasuni utaqqisoqartussanngormat kikkut semifinalimut angunnissaat eqqarsaatigalugu. Ukiut ilaanni tassa unamminerit aallarniutaasut ingerlanneranni semifinalit eqqarsaatigalugit unamminerit ilaatigut kingulliit pingasut sisamat apeqqutaajunnaareersimasaramik kikkut semifinalimut angukkumaarnissaannut ukioq manna tamanna allaaneruvoq unammersuarnerit pissanganassusaat eqqarsaatigalugu tamanna ajoriinnagassaanani. Malik Pedersen aamma taamatut. Sulilaarsaqaninngilaq, Nimo Thomsen isertitseriaraluarpoq. Nimo. Aneqqusseriallaqqikkami. Suu. Marco Leibart. Teqeqquaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Johannes Nielsen, sulilaavissorniarnerput immaqa kiagungaatsiassooq. Kiagungaatsialereersimanngikkuni. Maannamut UB-83-ip målimiittua. Ataasiinnaanngitsumik maannamut assiilluaqattaareerpoq. UB-83 isertitseriarpoq aamma målit tungaanut Kim Thue Grimmip arsaq aallartikkaluarpaa. Sinaaniit UB-83 aallartitsissaaq Malik Hansen. Takanna piareerpoq. Jens Olsvig, ungasianinngaanniit misiliigaluarpoq. Tassa ippassaq UB-83 I-69-imut ajorsaqqalaarnikuuvoq, arfineq-marloraarluni I-69 qulingiluaraartoq. I-69-ip tassani unamminermi ajugaanermigut suli semifinalimut angussinnaanissaminut periarfissaq pigilernikuuaa. T-41 semifinalimut angussinnaanissaminut inissisimalluarpoq uani puljemi. Arfinilinnik pointeqarpoq, unnugu naligiinnarneq T-41-mut naammappoq semifinalimut angussutigissallugu. Aammalu målitigut inissisimaneq aamma pitsaasuulluni T-41. Kisianni I-69-ikkunni målitigut inissisimaneq. Hans Christian Danter Borre nissut akulleqquallugit arsamik ingerlassorujoorpoq. Målip saanniit Karl Abelsen. Suliassaqarpallaanngilaq kisianni taamaattoq marluk pingasoriarluni assiivoq UB-83-ip iserteriagaanik. Marco Lynge. Appakaateriataarpoq. Aajuna. Hans Christian Danter Borre arsamik isimmeriaannanngorlugu inissiilluanngitsoorami uani sakakkamiuk paarlatsit akornannut pitillugu taamaattumik taassuma inissisimannga najoqqutaralugu frisparkiusutut una nalilerneqarluni. Uani unammersuarnermi imatut tupatsitaarujussuarnermi malugisaqarnikuunngilaq kisianni ippassaq tangajorniarlutik siutequtitik peerakkit. Annilaarteqarmat arlaannik susoqarsoralugu. Tassami ilaa soorlu aamma quersoriarniaruttalu mikrofoni ungasilleqqaarlugu pisariaqartaratta. Ippassaq una atsiornermik katersigama. Asuk. IT-79 periarfissarsiorpoq Inutia Kramer Lassen, Ilataannguaq Mørch, Marco Lynge. Neriakkani eqqorluanngitsoorlugu arsaannisereeraa. Minutsit quliiluanngulerput unamminerup aallartinneraniit. Uneqattaarujussuarsimannginneq. Aa, una målit napasuat eqquinnarlugu Kim Tue Grimm isertitseriaraluarpoq aammalu malitsiinnarlugu Hans Johan Olsvig aamma isertitseriaraluarluni. Julius Motzfeldt. Marco Leibert. René Lynge Thomsen. Aajuna periarfissarsilluaraluarput. Seko Fleischer, maanna aamma isersimaqataavoq. Toqqaannaq tassunga immaqa atsiussaanngikkaluartoq angutaata eqqaavaa taamaattoq. Tassa nunarsuarmi pissartanngorniunneq silami arsaannermi 1982-imi pimmat Brasiliamiut tusaamasarsuit arlallit aamma tamatuma kingorna ukiorpassuarni nuannaartorisaasut ilagivaat Zico. Taanna ateq nuannaralugu Zico Fleischer atserneqarpoq taamani 1982-imi Brasiliamiut nunarsuarmi pissartanngorniunnermi arsartui pikkorissorpassuit ukiorpassuarni kingorna eqqaamaneqartut Sócrates, Éder, Zico, Junior. Sinaaniit IT-79. Arsamik aallartitsivoq. Periarfissannguutissanerluni taannali UB-83-imiit Abel Petersenip akornuserluarpaa. Nuanartumik peerluarneqanngitsoq. Siggartoqarami ajuttaasoqarsimagami. Aap, una 33 ajassigami. Marco Leibert. Marco Leibert. Arsaq pilergunnerani. Tassa målit toqqaarlugit iserteriarakkat arlaliupput maannamut UB-83-ip tungaaninngaanniit. Ataasiarlutillumi måli napasuat eqquinnarlugu. Oj. UB-83-iminngaanniit Abel Petersen periarfissarsioraluarpoq. Zico Fleischer. Zico aammalumi isertillugu. Tassa Zico. Idiviinni tassorujussuaq taanna nuannaarutigineqarpoq. Nukarlersartik isertitsimmat. Tassa IT-79 ilisarnaatigamiuk aamma inuusuttuaqqanik ilaasoqartitsisarlutik. Suu. Taava tassa imaassimagami periarfissaq taakku atoqqikkusunnikuusimagamikku kisiannilu aamma isertinneqarpoq. René Lynge Thomsen isertitsivoq. Missumi aappaa tunoqqullugu arsaq inissilluataaqalugu aajuna. René Thomsen tamatumuuna eqqissiivilluni isertitsivoq. Nå, taanna eqqaaleraluarlugu inuusuttunik soorlu aasaq siorna aasaq unammersuariaramik inuusuttuararpaalunnut nassarput. Aap, Qeqertarsuarmi. Suu. Pissartut Zico Fleischer aamma tassani ilaavoq. Ilaavoq aamma kisianni kammalaatai allat. Suu. Marluk pingasut aamma ilaapput. Tassa IT-kkut taamatut siuarsaaniarnerat kusanaq torrak ila taamatut eqqarsaatigalugu misilittagartusaatigalugulu. Suu. Siuarsaaffiungaatsiartussaammat taanna. Aamma peqataatitsineq. Ja, tassa unammeqataasussat uani toqqartornerani Malik Mikaelsenip toqqagassaqangaatsiarsimavoq taava taamaalilluni aalajangersimavaa tassa pinngitsoorani aamma Siku uani nukarlerniit ilaatinneqassasoq. Aammami ukioqqortunngilaq Inutsiaq Kramer Lassen nummer 15-imik kiatilik taakku inuusuttunnguit aamma inersimasunut akuulluarput tassut. Suu, Inutsiaq aamma tassa B-67-imi inersimasunik akuulluartaraluarpoq kisianni allatut immaqa Periarfissaq. Oj, aamma suli. Alumi. Arsaq piivinneqanngilaq. Niklas Sommer assersorluarpaa. Periarfissannguutitaraluarpoq UB-83-imut. Minutsit 8 kingulliit maanna aallartipput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. IT-79 isertitai inunnut sisamanut agguataarluaqqapput. Malik Pedersen kusanavimmik siulliulluni isertitsisuuvoq. Isertitap aappaa Niklas Sommerip taavalu isertut tulleriisungaannarlutik pipput Siku Fleischerip ungasiartuminngaanniit isertitaa René Lynge Thomsenillu nissumi illuatunoqqullugu isertitaa imminnut malisungaannarlutik iserput. Aqagu tassa pinngitsooratik unammingaatsiartussaassapput IT-79-ikkut. Immaqa Nagdlunguarlu imaluunniit Nagdlunguaassappat Young Gunsiupassappalluunniit taanna semifinali sakkukinnavianngilaq. Suu, pikkunartussaavoq. Aamma tassami ila ukua inissinniunnerit sisamat unammissutigineqartillugit. Aap. Taakkunani unammisuuniulluni unamminerit sakkortusarput. Tamatigut taanna immaqa naatsorsuutigineqarsinnaajuaannapajaartarpoq. Aap. Kisianni B-67-imut soorlu ilimageriikkatut ingerlasoqassappat B-67-imut aqqut kingulliup una soorlu oqinnerumaarsinnaasoq. Tassami pulja taanna ila eqqarsaatigalugu. Suu. Taanerulaarpugut una pulja. Siku Fleischer. Aammalu Jørgen Kreutzmann isertitsivoq. IT-79 tallimaraartillugu. IT-79 tallimaraartillugu isertitsisuuvoq Jørgen Kreutzmann. Minutsit arfineq-marluinnarput muminnissamut. Tassa illup iluani unammersuarnermi aappaagu 2026 pissartanngorniunneq sumi piumaarnersoq aatsaat ukiamut aalajangiiffigineqassagunarsivoq. Aamma una taamatut illup iluani pingaartumik upernariartornerani unammersuarnerni sumi pisoqarumaarnera siusissukkut inissinniarneqartarpoq aamma arsaattartut soorunami ullut sulinngiffiit, atuanngiffiit allallu pilersaarusiorsinnaaniassammatigit piffissaalluartillugu. Aammalu taakku unammersuarnerit sioqqullugit angunniunnerit pisarlutik. Malik Pedersen. Periarfissarsilluaraluarpoq. Johannes Nielsen. Siumut. Tunniuteriakkali sakkortunaarlugu. Jens Olsvig. Tuneriaraluarpaa. Minutsit arfiniliinnaapput muminnissap tungaanut. Karl Abelsen ulapisinneqarujussuanngilaq. Suu. Maannamut. Suliassaqatsiartarpoq kisianni suliassaqarfigisai minutsialunnik akunneqartaqattaarput. Suu, imatut kiagunnarpasinnik. Suu. Immaqa uffa takanna kuttuinnaalluni. Isiginnaartoq. Nimo Thomsen. Isertitseriallattaavoq arsaleriarluni arsaq qapuunnaveeqqavaa. Aap. Tassa aamma arlalinnit pissangatigineqarnikuuvoq Nimo Thomsen ukiut arlallit futsalimi arsaqataanikuunngimmat qanoq takutitsiumaarnissaa arsarluaqattaartupilorujussuuvoq. Kisianni ukiut kingulliunerusut arlallit eqqarsaatigigaanni kalaallini arsaattartuni Danmarkimi silami arsaannermi aatsaat taama qaffasitsigisumik inissittoqarnikuuvoq divisionikkaartumik arsaannerni peqataasalertumik. Tassa Ilulissarmiuaraalluni Ilulissani Nagdlunguakkunni sungiusartarnikuuvoq. Suu tassa. Tuaraanikuuvoq. Inuusuttuaqqanik peqataaleqqaarnerminni. Tassa ukua Nagdlunguup massakkut inersimasuni aqutsisorilluagai taakku arlallit peqatigalugit. Taamanikkut inuusuttuaqqani unammiartortalerput. Imminnut aporamik maannakkut Karl Petersen. Abel. Abel Petersen. Takanna aarngalunnguatsiarami. Aap. Arsap siulliuniuffiginerani imminnut aporamik minutsit sisamaajunnaarput muminnissap tungaanut. Piareeqqareerpoq Abel Petersen kisiannili paarlatsissat tungaannukaannarallarluni. Maannakkullu isersimaqataalerpoq Kivioq Geisler. Eqqissisimasorujussuarmik una unammineq ingerlaruttormat takanna IT-79 paarlatsissamik taanna Vilhelm Lysgaardilu suut eqqartoraluarnerpaat. Oqaloqatigeerujuunnguit piareerniartoqarnerani. Ai. Kakkaak målit qisuttaasa katiganerat eqqorlugu. Assorujussuaq isertitseriarluaraluarpoq. Hans Johan Olsvig. UB-83-ermiunit arsaq attoqqillanneqarsimavoq. Uterteqqinnerani takutippaat ungasiarsuarminngaanniit. Nikerianngitsoortitsilaavissoraluarpoq. Ai, periarfissaq. Ilataannguaq Mørkip nangilluinnarpaa. Taanna aamma Upernavimmiuni kingoqqisuuvoq. Suu. Angutaa aamma anga arsartartorsuusimavoq. Inta. Tassa aamma Upernavimmiut arlaqarput ukiut ingerlaneranni kuiavarlutik timersoqatigiiffinni peqataaffigilikkaminnga aamma sakkortoqusiilluartartut. Suu. Illoqarfiit aamma ilinniartoqarfiunngitsut misigisagaat Upernavimmiut ukiut ingerlaneranni aamma misigillattaasarpaat. Piukkunnarsileruttortut ilinniagaqariartorlutik. Tamatumalu kingorna aamma suliffittaarnerminni. Illoqarfinni allani najugaqalersarmata. Aamma tamakku ilagaat Kali Mathiassen. Sisimiormiusoq Nuummut nuunneq. Niklas Sommer. Qulutannguup tunniuteriakkit iluatsinngilaa, tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa aamma målit. Toraarluaraluaqai Jens Olsvigip. Tassa arsaq eqqorluaraangamiuk sakkortoorujussuarmik isimmitsisarpoq. Aamma ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Mumiliinnarmi Karl Abelsen suliassanikkiartuaaq. Joo. Karl Abelsen. Allarterisoqaqqaalaarallassaaq. Sorsuarmi nateq. Takku kiagussimavoq. Aap. Sisuutsiarami titalaarsimavaa nateq. Illersuisut nipaapput. Suu. Aamma unammineq una naligiiffiuallaannginnami. Aammalu kikkut semifinalimut unammisuumaarnissaannut una aalajangiisoq aamma målit toraarluaraluarpaannaasiit. Karl Abelsen. Tanngappaa. Tanngatsippallappaa arlaata. Aatsaaleqikkut atia taagamikku tanngatsittoorlugu. Nimo Thomsen. Nimo. Kiliallalaaraluarpaa målmandi sassartertut takuamiuk. Julius Motzfeldt iluatsitsinngereersoq UB-83 periarfissarsiorpoq. Tassa minutsit kingulliit IT-79 illersortarfianiit UB-83 isertitseriallattaagaluarpoq. Iluatsinngeqqalaaginnartarlugu. Minutsi ataaseq sekundit 26 amigaataapput muminnissap tungaanut. Assa. Suu. Aamma periarfissaq. Ingerlatiinnarpaa. Suu, tallimik attoqqillanneqaraluarpoq. Suu. Imaassinnaavoq arsaq unikaallaqqippat frisparkiusimasinnaasutut nalunaarutigineqartoq. Kisianni unammineq naammassilivippoq frisparkit ikeqimmata. Suu. Allannguutaarujunnavianngilaq. Marco Leibart. Saamimminik misilikkaluaannaqaa. Aap. Oo. René Lynge Thomsen. Målilli uniorlugit sekundit 27-annanngortut. Sekundit arlaqarunnaartut IT-79 isertitseriaqqinnissani angusinnaassanerpaa Nimo Thomsen. Uanili Jens Olsvigimit akornuserneqarluni. Sekundit arfineq-marluk. Oj. Kakkaak una Johannes Nielsenip asseqqarluinnarpaa. Sekundi ataaseq arsaq Assakaalaarsinnaagunarpormi. Tassalu maanna mumipput IT-79 arfinileraartoq. UB-83 maannamut suli isertitsinngitsoq. Minutsit qulit minulaarlugit ingerlaqqippata. Minutsit 20 kingulliit arsaatissallugit piareerpata Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangeqqissavarput maanngaanniit kipitikkallalaarlugu.